nugui mankana noro video ni screen no pun masa borok bwsa hai bwsa bawi rwkha hwnkhe bahai o pun ni bohogo borok bwsa hai bwsa wngkha tai o patimung bo jaga ni hadike salane moni tei kisa kok norok nai tongdi ani channel no bwsa sal kisa swkang chini tripura o kaisa viral video tongmo to norok nukha na borok ni bohogo wak bwsa hai kones mwkhang hai bau hinui tongmani a viral video o ang no kaisa video swnamui sai rwmani wak bwsa no kaisa genetic problem ni karonei kones mwkhang hai kai bau hinui tabukhe ang nongni bwthani tei kaisa kwtal video tuifaikya mo wngkha punni bohogo borok bwsa hai bamani gainarok o video nukha kai hinui manano ba wasung manano omo khe bahai khe wngkha o puno ki kebo borok munusu khoroksada romphre karok hinui ba muti ingda o pun borok mwkhang khai borok bwsa khai bakha hinui norok wansugui mano hadike kubui silanya hangkai o video ni kaham khe saimana hangkai chung tabukni sai ukulugo 10 bosorni ukulko kisama thanglanai tamoni hingka aro se aro ni kubui hujak tongo je o pun borok bwsa hai bamani o patimung wngkha Karnatok ni Mysore hinui kaisa jaga o saimankha a puno pusine khoroksa tongo baskor mungui a baskor saka bini pun agi kaham no 10 bar pun bwsana bakha hinui tabukhe hotate bini pun borok mwkhang khai borok bwsa khai bakha tei normo video o nugui mankhana a punni yakung yasi hai tai khunju simise pun hai tai jotto o punni borok ni shape ba borok ni akar hai tai jefru o news viral wngkha pun masa borok mwkhang khai bwsa bau hinui apurkai baksa borok rok social media o viral khairwkha borok khoroksa romphra bagui se o pun borok mwkhang khai borok shape hai kai bau hinui কিন্তু amoni kubui hwnkhe onyosi jefru o kubuni jas potor khanya bagui khoroksa animal doctor bai malai phurukai o doctor sai khwnarwkha o puni thani kaisa pital anastha mungui kaisa songkromon wngma bai tai bohogo tongphuru bo jefru sakuprum kaisa genetic disorder ni bagui se o pun borok shape hai mwkhang akar hai punsa bau hinui o doctor animal doctor sawi khwnarwkha Norok bo saimankhana video ni kubui tei video bo jagani hingka kai norok ani video no chajakhai channel no subscribe khaidi like share kadi tebo mute hai katal video rok manani bagui।